Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez très bien. Tout d'abord, j'aimerais bien vous souhaiter une bonne nouvelle année pleine de joie et de réussite, Inch'Allah. Et pour la vidéo d'aujourd'hui, donc comme vous voyez ici sur la feuille, on va étudier la grammaire et surtout les pronoms personnels, compléments d'objets directs, le, la, les et elle, apostrophe. Il y en a aussi, comme vous le savez, les pronoms personnels compléments d'objets indirects. Mais حنايا في هذه الحصة هذه في هذه لا فيديو هذه غادي نشوفوا نضبطوا بعدسيا les pronoms personnels compléments d'objets directs. La vidéo prochaine, Inch'Allah, غادي نشوفوا pour les pronoms personnels compléments d'objets indirects. Donc la première question qui se pose, pourquoi on utilise أول سؤال كنطرحوه هو علاش كنستعملوا les pronoms يعني علاش كنستعملوا les pronoms ou bien le pronom personnel سعودي علاش كنستعملوا. La première des choses, c'est pour éviter la répétition dans une phrase. Éviter quoi? La répétition. Deuxièmement, c'est pour répondre à des questions. Répondre à des questions. Je vous donne un exemple oralement. Ou bien je vais l'écrire. Exemple. Tu as mangé, voilà, tu as mangé la tarte. Voilà, c'est une question. La réponse, ça sera par oui. Oui. Comme on a déjà dit que le pronom personnel complément d'objet direct, il sert à éviter la répétition, répond à des questions et il remplace aussi un complément d'objet direct. Le complément d'objet direct, c'est pour éviter la répétition. Donc, je vais répondre oui. Tu as mangé la tarte. Quelqu'un qui s'adresse à moi, شي واحد اللي كيهضر معايا انا باش غادي نجاوبو غادي نقول له نعم انا اكلت la tarte. Oui, j'ai par exemple, oui, j'ai mangé la tarte. Mais ici qu'est-ce qu'on a fait? ولكن هنا شنو درنا؟ On a répété le mot la tarte. Maintenant, pour éviter cette répétition, باش ما نعاودوش هاد الكلمة هادي جوج ديال المرات، شنو خصنا باش غادي نعوضوها؟ بان pronom personnel complément d'objet direct bien sûr. علاش درنا ال apostrophe؟ غادي نشوفوها من بعد مع d'autres exemples. دونك هادي في la réponse راه ما عندناش. Passons maintenant بالنسبة les pronoms personnels compléments شنو هما؟ Les pronoms personnels compléments d'objet direct bien sûr. شنو كنلقاو me ملي كنهضر على نفسي مثلا je me lave les mains. On a aussi te quand je m'adresse à quelqu'un qui est devant moi ملي كنهضر مع شي واحد اللي هو قبالتي. On a le et on a la et également on a elle apostrophe. On a le nous, on a le vous quand je m'adresse à plusieurs personnes qui sont devant moi شي وحدين بزاف مجموعة الاشخاص اللي هما قدامي. Et ici on a aussi bien sûr on a les pour le pluriel des personnes qui n'existent ou bien qui ne sont pas présentées devant moi ما كاينينش قبالتي. Alors نعطي واحد petit exemple في هذه باش نفهموها surtout في me te nous elle باش et vous باش نضبطو من بعد le la ou les l apostrophe. Par exemple عندنا Sarah
une question. Ceci s'agit d'une question. Sarah te téléphone chaque soir. Ici. Voilà. هنا السؤال اللي تطرح عليا. سارة تو تيليفون شاك سواغ. مثلا شي واحد كيهضر معايا انا كيقول لي واش سارة كتصل بيك، يعني بيك بيا انا كل يوم او بيان كل مساء. الجواب غادي يكون مثلا بنعم. وي سارة. شنو غادي نقول؟ نو نحن لا، راه كيهضر معايا انا بوحديتي، دونك غادي نقول me téléphone me téléphone chaque soir. درنا جوج شريطات يعني بلا ما نعاود نكتبو. عاوتاني الا بغينا نقولو نهضرو سارة فو، نهضر مع واحد المجموعة من الاشخاص، انا نهضر معاهم ونقول لهم سارة فو تيليفون شاك سواغ، هما باش غادي يجاوبوني نحن غادي يقولوا نعم نحن. وي سارة نو تيليفون، غادي توليها فينا نو تيليفون شاك سواغ. سا كلير. الوغ بالنسبة لي برونون بيرسونيل كومبليمون كوم اون ا ديجا دي، لي pronoms personnels, ils servent ou bien sert un pronom sert à remplacer un nom. Un nom ou bien un groupe nominal ou bien un verbe à l'infinitif ou bien etc. On va voir. Sert à remplacer un nom, pardon, celle-ci c'est une autre chose. On a un nom de personne. مازال ما هضرناش على الكومبليمون دوبجي ديريكت، كنهضروا غير على لي بيرسون. ou bien un animal. انا الكومبليمون دوبجي ديريكت غادي ندخلو في لا فونكسيون. ou bien دو choses sert à remplacer. لاش كنحتاجو هاد لي برونون بيرسونيل كومبليمون؟ كنحتاجوهم باش كنعوضو واحد اشخاص او شخص، حيوان او حيوانات، دو شوز اشياء، يعني كتكون شي حوايج اللي هما عباره عن جماد. سيسي pardon, la vidéo s'est coupée, donc la vidéo تقطعت وانا مشيت كنكمل l'explication. On va faire une récapitulation. On a déjà dit que le pronom personnel complément sert, لاش كيتحتاج هذا pronom personnel complément sert à remplacer un nom de personne, d'un animal ou de chose. Je vais vous donner une phrase. كيفاش غادي نعرفوا داك الكومبليمون دوبجي ديريكت بانه d'une personne, d'un animal, de chose? Quelle est la question qu'on doit poser? Alors, je vois Pierre il ramasse la poubelle. D'accord. Ou bien les déchets ou bien les ordures. La poubelle هي السلة. Il ramasse les ordures. Il ramasse les ordures. هنايا كيفاش غادي نعرفوا باننا غادي نستعملوا لا كيسيون كي ou bien quoi. Tout simplement, il faut comprendre le sens de la phrase. خصنا نفهموا المعنى ديال الجملة. إلا ما فهمناش المعنى راه دونك on sera piégé، غادي نكونوا طحنا في الفخ. Ici Pierre c'est une personne، غادي يكون واحد الشخص qui
قلنا كنطرحوها هاد السؤال ديال كي كنطرحوه pour les personnes et pour les animaux. Donc, puisqu'on a ici Pierre est une personne, on va dire je vois qui. Je vois qui, je vois Pierre. C'est clair. Il ramasse les ordures. Il ramasse les ordures. Les ordures ne sont ni personne ni animal, ce sont des choses. Il ramasse. ها هو لو كومبليمون وقتاش نطرحوه بعدا دائما مباشرة من بعد الفعل. هذا السؤال هذا كوا او بيان كي مباشرة من بعد الفعل. il ramasse quoi. La réponse il ramasse les ordures. هذه غير باش نوضحوا الكومبليمون d'objet direct tout simplement. Alors, j'ai déjà dit que ce groupe nominal, ça on peut l'appeler même un groupe nominal. Les pronoms personnels compléments remplacent un groupe nominal ou bien un nom propre. ندوزو دابا ديجا كنت موجد واحد لي فراز باش ما نضيعوش فيهم الوقت بزاف. فوالا regardez avec moi ces phrases. دابا غادي نخدموا على ياش على les pronoms personnels compléments. Voilà. Lisez bien ces phrases. On a la première phrase, je conduis la voiture. Nous mangeons ce gâteau. Marie a préparé son déjeuner. Daniel a rencontré ses amis. شنو كنا قلنا قبيله في لا رègle بان لي برونون بيرسونيل كومبليمون دوبجي ديريكت لو لا لي ال apostrophe remplace quoi remplace un complément d'objet direct. في هاد لي فراز هادو غادي نقلبوا على لي كومبليمون دوبجي ديريكت وبيان سور نتوما غادي تكونوا عرفتوهم غير باش نشرحوا بوغ دوطخ بيرسون. باش كنعرفوه كنقلبوا على اول حاجه كنقلبوا على لو فيرب. فوالا هذا هو لو فيرب. ها هو لو فيرب a préparé le verbe a rencontré c'est un verbe. وهادو كاملين شنو غادي يكونوا ce sont quoi la fonction grammaticale ce sont des sujets. Marie c'est un sujet. Daniel aussi c'est un sujet, c'est-à-dire c'est lui qui a fait l'action. Celle-ci c'est l'action. وشنو قلنا اننا كنطرحوا السؤال qui pour les animaux pour les personnes ou bien quoi pour les choses. حنا غادي نطرحوها فينا السؤال مباشرة بعد الفعل وغادي نشوفوا. Je conduis la voiture. Avant غادي نكتبوها فينا le la les l apostrophe. Je conduis la voiture. La voiture راها شيء ماشي بنادم. On dit je conduis quoi? Je conduis quoi? La réponse, je conduis la voiture. Donc, la voiture, c'est un complément d'objet direct. وهذا الكومبليمون دوبجي ديريكت كي داير واش féminin masculin ou bien pluriel. الا كان masculin غادي نختاروا le. الا كان féminin نختاروا la. الا كان pluriel نختاروا les. والا كان féminin ou bien masculin ou le verbe كيبدا لنا voyelle كنختاروا l apostrophe. نشوف. Je vais écrire je la voiture. La voiture, le complément d'objet direct, je vais le remplacer par là. Je la conduis. سهلة. complément d'objet direct. عرفناه. طرحنا السؤال وعرفناه. كنقلبوا
شنو هو لو جونغ ديالو، واش فيمينان او بيان ماسكولين، وحتى لو نومبر الا كان في بلوريال او بيان سينغولير كنديروه دائما قبل من لو فيرب. لو برونون بيرسونيل كومبليمون دائما قبل من لو فيرب. ندوزو لا فراز نيميرو 2. نكتبو السوجي ديالنا، السوجي ديالنا كيبقى بلاصتو، هي بلاصتو ما كتبدلش. هو لو فيرب هو هذا، وغادي نطرحو السؤال. نو مونجون كي، نو ما يمكنناش ناكلو شي واحد بنادم. نو مونجون كوا، لان كوا سي بور لي شوز، غاتو سي اون شوز. نو مونجون سو غاتو. نو مونجون كوا، نو مونجون سو غاتو. ناكل ماذا؟ ناكل هذا لو غاتو، الكعكه او الحلوى. سو غاتو singulier, féminin, masculin, pluriel. alors شنو غادي تختاروا في هاد الربعه؟ الابوستروف قلنا فاش كيكون لو فيرب كيبدا بفوايل. واش غادي نختاروا لو masculin singulier, la féminin singulier, ou bien les, c'est pour féminin ou bien masculin pluriel. فين غادي نختاروا؟ ce gâteau, on dit ce, donc il est masculin singulier. Bravo, très bien. نكتبوا le ونزيدوا لو فيرب ديالنا. شنو قلنا قبيله؟ دائما قبل من الفعل. ها هو الفعل، لو برونون بيرسونيل كومبليمون دائما قبل. nous le mangeons. عندنا la phrase suivante. Marie a préparé son déjeuner. On va écrire notre sujet. Voilà, Marie a préparé quoi? شنو وجدت؟ a préparé quoi? a préparé son déjeuner. Déjeuner, c'est un nom masculin singulier. Le déjeuner. يعني غادي نختارو نورمالمون لو، ولكن فيتز اتونسيون عندنا لو فيرب هنا كيبدا ا بريباري. ا بريباري il est conjugué au passé composé. ها هي نعاودو الفعل ديالنا. بالنسبه للفعل ما تقلبوش لو فيتور ولا لامبارفي ولا، tu vas le garder tel quel. نورمالمون خصني ندير لو، ولكن عندنا فينا اون فويال غادي نديرو ال apostrophe. La dernière phrase. Daniel a rencontré ses amis. فهاد voilà le sujet. Daniel ها هو لو فيرب نكتبو سيدي a rencontré. Daniel a rencontré quoi? Non, ce sont des personnes. هادو راهم أشخاص، الأصدقاء. Daniel a rencontré qui? شكون تلاقى؟ بمن تلاقى؟ a rencontré ses amis. هنا عندنا le complément d'objet direct, il est au pluriel, il est masculin, donc on va choisir les. Ouais. Daniel les a rencontrés. Daniel les a rencontrés. هذا complément d'objet direct. Aussi, c'est un complément d'objet direct. La même chose pour cette phrase. فهمنا هادي مزيان، ولكن عندنا واحد لاسوس، عندي واحد لا رومارك وواحد الكا اكسبسيونيل. فاش كيكون عندنا الكومبليمون دوبجي ديريكت ولكن ما كنستعملوش لو، ما كنستعملوش لا، ما كنستعملوش لي، ما كنستعملوش الابوستروف، كنستعملوش هاد لي برونون بيرسونيل كومبليمون دوبجي ديريكت، كنستعملو اون. نعطيو ان اكزومبل وغادي نعطي فوقتاش كنستعمل اون، فوقتاش كنستعملو هادي. في هاد الحاله فضلت انني نكتبها بوحديتها باش يكون عندنا ليسباس
وغادي نهضروا فوقتاش كنديروا اون. سا سي ان برونون ادفيربيو. دونك بعض المرات كيف ما قلنا كنستعملو pour remplacer un complément d'objet direct dans une phrase باش كان remplacer un complément d'objet اما بلو لا لي الابوستروف. ولكن عندنا واحد لوكا واحده اخرى اللي غادي نشوفوها. غنعطي دي زيكزامبل. مثلا je mange du pain. هنا نخليو الجواب وهنا غادي نديرو لا دوزيام فراز. je conduis avec S un camion. مزيان. فوالا غادي نخليو حنايا لو سوجي ديالنا اللي هما جو اي جو. لي فيرب يبقاو كيف ما هما. حنا علاش كنقلبوا؟ غادي نقلبوا على لي كومبليمون دوبجي ديريكت اللي هما جو مانج كوا. جو مانج دو pain. C'est un complément d'objet direct. Je conduis quoi? Je conduis un camion. ولكن نورمالمون كيف ما قلنا قبيله غادي نديرو في لي برونون بيرسونيل كومبليمون دوبجي ديريكت اما لو ولا لا ولا لي ولا ال ابوستروف. في هذه الحاله هذه ما غاديش نديرو هادشي، غادي نديرو بلوتو اون. وغادي نمسحو هاد انا ديجا كنت انا كاتبها على بلونكو. نمسحو هاد او وغادي تولي j'en mange, j'en conduis. On a remplacé le complément d'objet direct par on. علاش؟ انا نعطيكم باختصار لا ريغل اللي خصكم تعقلوا عليها مزيان. فوقتاش تنستعملوا او تنعوضوا ب لي برونون بلو برونون بيرسونيل complément d'objet direct اللي هما le ou la ou les و ال apostrophe. فاش يكون عندنا هاد الكومبليمون دوبجي ديريكت؟ ركز معايا. فاش كيكون الكومبليمون دوبجي ديريكت هنايا كيبدا ب déterminant article défini. اتفقنا؟ article défini او لا كيكون déterminant oui démonstratif او لا كيكون déterminant adjectif. حتى هنا adjectif ماشي مشكل. possessif او لا كيكون un nom propre. فاش كيكونوا هادو كاملين كنعوضوا داك الكومبليمون دوبجي ديريكت اما بلو ولا لا ولا لي ولا الابوستروف. الا كان داك مثلا ارتيكل ديفيني كيف ما شفنا في لي زوطر فراز. شنو هما لي زارتيكل ديفيني؟ هما لو. او خصكم حاجه واحده اخرى تفرقوا ما بين هادو اللي هما سو سون دي برونون بيرسونيل كومبليمون دوبجي ديريكت وما بين لي ديتيرمينون ارتيكل ديفيني. سهله. غير هادو كيكونوا هاد لي برونون بيرسونيل كومبليمون دوبجي ديريكت كيكون قبلتهم ان فيرب وهادو كيكون قبلتهم ان نون. وي سي سا. كيكون قبلتهم ان نون. لو غارسون لا في لي زيليف لوم قبلتهم اسم. بالنسبة للديمونستراتيف سو سيت سي اي سي او بلوريال. بالنسبة للبوسيسيف راكم عارفينهم واللي ما عارفهمش خصو يحفظهم باش ما يجيبش الاخطاء في هادو. ماتاسا ميتي
mettez c'est, mon, ton, son, notre, votre, leur, nos, vos, leurs. Nom propre, Julien, Hakim, Alain, n'importe quel nom propre. أي اسم. هضرنا دابا فاش كيكونوا عندنا في الكومبليمون دوبجي ديريكت. الكومبليمون دوبجي ديريكت كيبدا لنا ب déterminant article défini او لا démonstratif او لا possessif او لا un nom propre. اشنو كنستعملو؟ غادي نشوفوا دابا الحاله الاخرى اللي غادي نستعملو فيها اون. فوقتاش كنستعملو اون؟ فاش كيكون عندنا سيدي ان déterminant، نكتبو en abréviation un déterminant article كي داير indéfini. indéfini. شنو هما لي زارتيكل indéfini؟ هما un و une و deux. وعندك كذلك شنو واحد اخر فاش كيكون عندنا بارتيتيف. بارتيتيف اللي كنلقاو فيه دو، دو لا، de L apostrophe ou bien numéral. ملي كنلقاو ديك الارقام مثلا 1 ou bien 2 3 4 5، يعني ملي كنلقاو الارقام كنستعملو اون في بارتيتيف. ملي كنلقاو نيميرال وملي كنلقاو ديتيرمينون انديفيني كنستعملو اون. وفاش كيكون عندنا هاد الكومبليمون دوبجي ديريكت commence ici on a introduit un déterminant article défini ou bien démonstratif ou bien possessif ou un nom propre en général on a à la fin كنستعملو هادو لو لا و لي و ال apostrophe. ندوزو دابا لشي اكزرسيس. نتمنى اللي عنده شي سؤال يحطو، ما فيها حتى شي باس، وان شاء الله نجاوب على اي سؤال غادي تحطوه. واللي ما فهمش يولي عاود لا فيديو، يولي عاود يتفرج فيها، ونتمنى ان الفائده تعم الجميع. نجاوبوا على هذه. حبسوا لا فيديو وجاوبوا بوحديتكم. Donc on va faire la correction. عندنا لو غارسون، غادي نخليو لو غارسون. ها هو سيدي لو غارسون. Regarde le garçon, regarde. ها هو le verbe. Voilà. Regarde qui ou bien quoi. Donc ici on a regarde qui. علاش؟ حقاش عندنا أنا écrit ce sont des personnes. Le garçon نديرو le verbe هنا regarde. باش غادي نرومبلاسيو أنا écrit واش بلو لا ou bien les. Avec les علاش؟ حقاش عندنا le complément d'objet direct il est au pluriel. On a أنا écrit deux personnes. On passe. Mon voisin répare. هو le verbe. Mon voisin répare quoi. شنو كيصلح؟ كيصلح sa voiture. Sa voiture c'est un déterminant adjectif possessif. غادي نديرو sa voiture là. اتفقنا. Il a mangé la tarte. Il a mangé la tarte. Il a mangé la tarte, c'est un complément. Il a mangé quoi? Il a mangé la tarte, c'est un complément d'objet direct. هو اللي غادي نرومبلاسيو هنا. نورمالمون خصنا نكتبو لا حقاش الكومبليمون d'objet direct il est au féminin. ولكن عندنا le verbe qui commence par une voyelle, c'est-à-dire le A, l'auxiliaire, avoir. درنا L apostrophe. Nous chargeons le camion. هو nous, le sujet, le verbe. Nous chargeons quoi? شنو كنشارجيو؟ كنشارجيو الكاميون. Le camion.
Donc, le camion, c'est un complément d'objet direct singulier masculin. Nous le chargeons. Zidons un autre, ou bien une autre phrase. Alors, voilà. Il mange du miel. Zidonise. Il mange de la confiture. Chez moi, mange. On a il, le sujet ici, il, mange. غير باش نبسط ونساليو لا فيديو باش ما نكونوش طولنا فيه. mange du miel et de la confiture. لاحظوا معايا فينا شنو عندنا دو كيف ما قلنا في القاعدة قبيلة فاش كيكون عندنا بارتيتيف وكيكون عندنا ارتيكل انديفيني شنو كنستعملو اون. يعني هنا غادي نستعمل بكل بساطة اون. il mange de la confiture. ها هي de la بارتيتيف aussi غادي نستعمل كذلك on. اتفقنا. Un autre et dernier exemple. Il envoie باش نعطي فيها غير un déterminant article indéfini. Il envoie quoi? Il envoie un message. Un, c'est un article indéfini. Il l'envoie. علاش درنا اون؟ حقاش لو كومبليمون دوبجي ديريكت ديالنا كيبدا بان ديتيرمينون ارتيكل انديفيني. الوغ نتمنى ما نكونش طولت عليكم واخا راني طولت حقاش كنحاول ما امكن نختصر ومره التليفون كيطفى عاوتاني خصني نعاود ندير شويه المونتاج اكسيتيرا. دونك صبروا علينا. ميرسي بوكو. كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا. لا فيديو ان شاء الله الجايه غادي نشوفوا لي برونون بيرسونيل كومبليمون دوبجي انديريكت. عاود لا فيديو لا ما فهمتيش عاودها نوطي بالخصوص هاد القاعده هذه حفظها فوقتاش غادي نستعمل هاد لو لا ولا ال ابوستروف فاش كيكونوا عندنا هادو وفوقتاش كنستعمل اون فاش كيكون عندنا بارتيتيف وارتيكل انديفيني اوسي نيميرال 1 2 3. كنتمنى لكم التوفيق كاملين et à la prochaine vidéo et n'oubliez pas abonner et j'aime. Merci beaucoup, je vous aime, au revoir.